Nitin iswanen ngai thatu zong te tuk chwa nuam vek ule tukina chuan ngai mo tur dik tak ngai mo ti mangin pathian thin lung ilo zir ho le ila Israel le Judah kha ram pahnia anin chen nu khan lalan nei fu hlei thei lo ani kha lalte pakhat na le pahni na kan chiar chuan lal din huna ding zinga khan akha tokin lal tha le pathian chi mi te ron ding chuak ve chin ma se pathian chi na le za na reng nei lote milem bia te hial kha atam zo kan ni kan she chewanga lal om chadu lote khan mun sanga te an pathian lem te le thinglim te munan pe china ma se mak tak mai chu lal chale pathian shemi an ron din chwa po khan khang hun sanga lim shang om te kha an ngai mo kan hungai hau lo pathian she chung si khan pathian huat em milim pathian te khan mun sang kha an la lo reng tho mai nima sela lal te pahni na bung som ni pahni chang som pakwa chuan lal josia hne na ka soi kha ilo shiata iril rute anema lalpa ma a I in ngai tloma ipuan te ipo thlera ka ma a I cha awangin keipo in I thu chu kalo sha lalpanati ti kan hutlat mai lal chave satlia felve satlia pathian ngai sak ve satlia tam takara khan lal josia khan pathian thinlung athak tabik tlat chan hi kan chiar zel chuan ani chuan mun sanga milim te khangai mo in a hala arot som vekhyala ni ti kan hu ni lal josia khan ngai mo tur dik tak angai mo a ati tur dik tak ati chun zom ngal boka vo in hian ring tu chave satlia ngai mo tur dik tak ngai mo na chang shelo nge kan ni dona kan thin lung huna limte lal josia angkhan kan halralin kan rot som ve don pathian thin lung ti nem tu zok chu kan she cheu to ome lal josia ti angkha ti ve thei turin vo in hian tharau thiang hlimpui na kan lo dil thar cheu don nya lalpana thumal som se amen